Kita kalau dalam keadaan lapar ya, lapar. Kemudian dalam pocket nih ada duit 5 ringgit, cukup untuk makan. Di perjalanan duit itu hilang. Dan itu adalah satu-satunya duit yang kita ada. Apakah perasaan yang kita ada masa itu? Nak beli tak ada duit, tak makan, boleh boleh lemas, tak larat. Dalam keadaan hampa seperti itu, tak ada jalan lagi bagi mereka Bani Israel. Mereka mengatakan inna lamudrakun, kita tak boleh buat apa dah. Berbeza orang yang ada duit 5 ringgit dalam poket. Dalam poket bawah ada 500 ringgit, atau boleh kata 5.000 ringgit contohnya lah. Hilang duit 5 ringgit, agaknya dia susah hati atau tidak? Adakah dia akan hampa dan tak boleh makan atau tidak? Dalam poketnya bawah ada 5.000 ringgit. 5 ringgit apalah, hilang masih boleh makan 50 kali lebih dengan duit yang sedia ada. Artinya seseorang itu bila berhadapan dengan kehabisan wasilah, asbab yang akan diambil untuk dia capai keinginannya, dan baginya ada harapan lebih kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia tak akan putus harapan walaupun sebab yang ingin diambil sudah tak boleh lagi untuk menyelesaikan. Dia masih ada macam 5.000 ringgit tadi masih disimpan, yang hilang 5 ringgit. 5.000 ringgit ada dalam poket. Dia dalam hal ini tak putus harapan sebab ada yang disimpan. Macam tu juga kita dengan asbab yang ada di dunia ini, macam duit 5 ringgit tadi. Dengan Allah yang macam 5.000 ringgit tadi. Simpanan harapan dengan Allah Subhanahu wa taala itu mesti lebih berbandingkan kepada apa yang ada dalam 5 ringgit, yaitu ada sebab yang kita boleh ambil. Ini yang ada kepada Nabi Musa ketika mereka Bani Israel yang hanya fokus dengan 5 ringgit tadi. Inna lamudrakun, khalas kita tak ada jalan dah, terperangkap. Nabi Musa masih ada simpanan 5.000. Contoh ya, ini permisalan saja. Nabi Musa mengatakan kalla, kita belum terperangkap lagi. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Tuhan saya bersama dengan saya, dia akan bagi petunjuk. Baru diperintahkan untuk pukul lautan dengan tongkat. Fadrib lahum tariqan fil bahri, pukullah lautan itu dan untuk kau jadikan laluan fil bahri, pada lautan, yabasan, kering laluannya. Kalau becek susah nak nak berjalan, dikeringkan oleh Allah Subhanahu wa taala. La takhafu darakan wala takhsha, dengan begitu kamu tak perlu takut untuk dikejar oleh Firaun sehingga terjumpa, dan tak perlu takut juga untuk kamu melintasi lautan karena lautan sudah terbelah menjadi 2. Diselamatkan daripada bahaya belakang yaitu Firaun yang sedang mengejar, diselamatkan daripada tenggelam lautan yang ada di hadapan karena terbelah menjadi 2. Ya Allah, yakni walaupun perjalanan menyeberangi lautan itu panjang, Allah sudah bagi tahu la takhafu darakan, engkau tak akan terkejar. Entah dipanjangkan jarak itu antara Firaun dengan Bani Israel, tak sampai ke falhasil, tak sampai Firaun hatta satu orang pun yang terbunuh daripada kejaran Firaun terhadap Bani Israel. Menarik perhatian di sini ketika Nabi Musa diperintahkan oleh Allah untuk memukul dengan tongkat pada lautan dan terbelah menjadi 2. Kullu firqin kattaudil azim. Ini lautan dipukul, ini terbelah menjadi 2 macam ni. Jadi air itu macam ada dinding yang menghalang, kedalamannya berapa Allahu a'lam. Jadi terbelah menjadi 2 macam ni. Sehingga Nabi Musa itu dengan Bani Israel berjalan di tengah-tengah antara 2 lautan yang terdindingi dengan dindingnya Allah Subhanahu wa taala, yang namanya air itu selalu menyatu.
Hanya masa itu saja dibelah menjadi dua. Dikeringkan oleh Allah bawah ini, bawah laut pasir itu, bawah laut itu pasir. Kalau basah dia becek, jadi melangkah susah. Dikeringkan macam padang pasir. Jadi Nabi Musa lalu di tengah-tengah itu bersama Bani Israel dengan mudahnya sebagai pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa. Yang menarik di sini, ketika Allah suruh Nabi Musa pukul lautan dengan tongkat, Nabi Musa itu segera melaksanakannya tanpa menyoal apa kaitan tongkat dengan laut ketika dipukul, seperti mana tak dipersoal oleh Nabi Musa ketika dilempar itu tongkat berubah menjadi ular, dan tidak persoal oleh Nabi Musa ketika pukul batu memancutkan air. Semuanya adalah kekuasaan Allah, bukan pada tongkat. Perubahan tongkat kepada ular dengan kuasanya Allah, perubahan tongkat pukulan tongkat kepada air terbelah menjadi dua juga dengan kuasanya Allah, pukulan tongkat kepada batu sehingga memancutkan air pun juga dengan kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Walaupun tak ada kaitan antara tongkat dengan ular, tak ada kaitan antara tongkat dengan air, tak ada kaitan antara tongkat dengan batu. Apa kaitan pukul tongkat pada air boleh terbelah menjadi dua? Tak ada. Coba pukul air itu dengan tongkat. Tak usah jauh-jauh air lautan, kita letakkan baldi di rumah, pukul dengan tongkat. Apa nak jadi? Tak ada apa, percikan dia. Pukul kepada batu coba, boleh memancurkan air? Silap-silap tongkat kita yang patah. Lempar tongkat boleh jadi ular. Mana boleh perubahan itu berlaku? Ianya adalah qudrah ilahiyah. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Dengan kuasa kun fayakun, maka tak ada perkara yang sukar bagi Allah Subhanahu wa taala. Fa'atba'ahum fir'aunu bijunudihi faghashiyahum minal yammi ma ghashiyahum. Diikutkan oleh Fir'aun. Nampak ini subhanallah, ini Fir'aun nampak lautan terbelah menjadi dua. Tak menarik perhatiannya bagaimana dahsyatnya mukjizat ini berlaku. Tertutup hatinya untuk melihat kebenaran. Justru dia mengatakan, tengok kuasa aku. Air pun aku belah jadi dua. Pun dia pun nak menipu kepada kaumnya. Kalau tidak, macam mana kaumnya boleh ikut dengan Fir'aun masuk ke dalam lautan itu? Fir'aun tipu, ini semua kuasa aku. Dikejar oleh Fir'aun. Nabi Musa sampai ke tepi, Nabi Musa akan pukul tongkat supaya menyatu balik. Kelautan akan dipukul untuk menyatu balik. Diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, watrukil bahra rahwan innahum jundum mughraqun. Hai Musa, tunggu sekejap, jangan pukul, biarkan masuk dulu Fir'aun dengan semua tenteranya, sampai yang last one daripada soft tentera Fir'aun masuk ke dalam, baru diperintahkan untuk dipukul lautan tersebut dan ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana pukulan pertama untuk membelah lautan itu terbelah menjadi dua dengan perintah Allah, pukulan kedua pun untuk menyatukan air itu juga diperintahkan juga oleh Allah, dengan Allah melarang Nabi Musa ketika nak pukul, tunggu dulu. Nabi Musa masih nak pukul daripada kehendaknya sendiri karena khawatir terkejar oleh Fir'aun. Allah mengatakan, utrukil bahra rahwan, tunggu dulu, biarkan. Sebagaimana engkau pukul tadi dengan perintah aku, kali yang kedua nak pukul, biar juga dengan perintah aku. Faghashiyahum minal yammi ma ghashiyahum, ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Demikian Fir'aun telah menyesatkan kaumnya. Mendakwa sebagai Tuhan, mendakwa sebagai penyihir terbesar, mendakwa dia membelah lautan. Akhirnya dia pun juga yang tenggelam bersama dengan kaumnya. Nas'alullah lana wa lakum as-salamata fid dunya wal barzakh wal akhirah. Semoga Allah lindungi kita daripada sifat degil. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada kita kebenaran untuk mengimani kepada kebenaran, dan Allah tunjukkan kepada kita kebatilan untuk kita menghindari kebatilan tersebut. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita teruskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antal rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa bihamdika wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum